кештейт бондай камри гара отыр. Елулік LA комплектация, баға шақсы жықтыр. Так, 105 неше? Өзің кәм винкодта пробегі со ашыт бұрған. 105 мін мил. Велюр салон, велюрлар ешқанда шаршамаған, шаршат болмаған. Да, да, спасибо. Биркасы 2013 8-ші по моделю 2014. Потолшына мердім жоқ жалпы көзінде. Велюрлар таза екен, шаршақ болған емес. Реле заводской ковролонор екен камри. Багажник жағдайы. Запаска домкрат барлығы орынды как положен тұр. Зазорлар барлығы жақсы. Харам ещё можно чуть-чуть надо, не тянул. Вот дам мне миссию. Жах слаб. Полировку беру, говорит. На их часть дат посол. Дам мне миссию. Их нож. Пусть мы сгоняем оттурка, берется. Ускульпты. Аванс берет палачар, да, уйдамся. Их нож. 105 миль, ЛЕ. 45 секерды, да. Осы баға алуатырқы примерно. Оңғасында 50 деп ойлаймын.